¿Sabías que la terapia regresiva te puede ayudar a solucionar un problema de bruxismo? El bruxismo sucede cuando apretamos los dientes. Apretamos o los rechinamos, es decir, apretamos o rechinamos. Esto sucede muchas veces por la noche o cuando tenemos un alto nivel de estrés e inconscientemente estamos apretando la mandíbula. Es curioso porque nadie sabe a ciencia cierta el origen del bruxismo, pero se puede trabajar con la terapia regresiva y se obtienen resultados realmente fascinantes. Para expresaros realmente cuál es el alcance de esto, lo mejor que puedo hacer es enseñaros esto que tengo aquí. Esto, para lo que los conocéis, es una férula de descarga. Esto se pone en la boca para apretar y que no se dañen los dientes cuando se juntan o cuando se aprietan. Y esto es lo que he llevado yo durante pues más de 15 años. Y es curioso porque en mi tercera o cuarta sesión de terapia regresiva, cuando me estaba formando, naturalmente desapareció el bruxismo. Es decir, trabajar las emociones permitió a mi mandíbula relajarse. Yo he estado más de 15 años con este aparatito todas las noches. Y cuando lo tenía, bueno, pues al final iba evitando que los dientes se juntaran y se desgastaran. Pero no solo eso, sino que además evita que, bueno, pues se desajuste la mandíbula y se estallen los dientes por la parte de arriba. El bruxismo es un problema bastante serio y cuando consigues quitártelo, lo primero, que duermes mejor. Lo segundo, que toda la tensión de la mandíbula desaparece. Yo durante 15 años he tenido unos módulos aquí de musculatura como bolas que realmente estaban, fastidiándome todos los días. Te invito a descubrir la terapia regresiva y solucionarlo tal como yo lo hice.